tafat-inu, tettwalim-tt-id akka dagi. Attan deffir-ina. Donc, ass-agina, uɣaleɣ-d s tvidyut nniḍen tamaynut. Ass-agina, seksu tɣeddiwt, taɣeddiwt wwiɣ-tt-id di tmurt. Uqbel ad wen-d-iniɣ amek, neɣ ad wen-d-iniɣ, iyyaw teddut-d yid-i. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, neɣ yeɛni kid d acu i ttxemmimeɣ. Et à chaque fois, ttuɣalen-d si des commentaires, neɣ akka, neɣ akka, anida k-qqaren, mačči akka i sewwayen wagi, mačči akka, mačči akka, mačči akka. Ilaq ad teẓrem belli kid ulac awal imuqqaren mačči akka di tkuzint. Les goûts-inu nekkini, d les goûts n tmeṭṭut-ina, n tǧaret-ina, neɣ n wihina, neɣ n kemmini, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, mačči kif kif. Faut savoir une chose daɣen, d'une région à l'autre, mačči kif kif i sewwayen. Ma k-qqaren, oui, lmakla taqbaylit, ur ilaq ara tchanjim, ur ilaq ara akka le patrimoine, je ne sais pas quoi. Il faut savoir déjà, nekkni gar Leqbayel, mačči kif kif i sewwayen. Tameqfult-nneɣ déjà nekkni deg uxxam-nneɣ, d tin tmeqfult n wergaz lɛali, mačči kif kif i tt-nsewway. Nsewway kra n leḥwayeǧ, nutenti ur tent-nsewwayen ara, nsewway leḥwayeǧ ur tent-nsewwayen ara, c'est la même chose. Et tikwal ma d-izuzer yiwen yid-wen lḥaǧa, muqlet, ma mačči akkenni i tt-txeddmem kunwi. Bien sûr, tzemrem ad d-tinim, nekkni mačči akka i tt-nxeddem, akka, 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 ma ur d-teqqarem ara mačči akka. Mačči akka ur existi wara ɣur-i. Tfehmem neɣ ur tefhimem ara? Ilaq-as ad nnaɣeɣ uqbel ad bduɣ. Acu yebɣa? Abaga, ad nennaɣ, pas de problème. Donc, nekkni, taɣeddiwt ɣur-neɣ. Tzemreḍ ad tt-txedmeḍ bla aksum, tzemreḍ ad tt-id-teswejdeḍ s uksum, neɣ s uyaziḍ, neɣ s tcedluḥt. Nettakumpani-tt s lxeḍra iteddun akked taga. Akkagini i tt-nxeddem ɣur-neɣ nekkni. Donc, kul yiwen amek i tt-ixeddem, wa ixeddem-as tabaṭaṭat, wa ixeddem-as takurjiṭ, wa s-ixeddem ccay, wa akka, wa akka. Donc, ass-agi ad wen-d-iniɣ amek i tt-id-nsewway nekkni. Ha-t-a, hina gezmeɣ-tt akka, d tanect n llubya, mačči akka, ttḥemmleɣ ad d-tban i wakken ad s-fkeɣ akka. Fehmin cwiṭ n wazal. Ou sinon, ddut-d yid-i. Ma yella d-inim mačči akka, xaṭi. Yak, nemsefham à l'avance. Ay, ddut, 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 aṭas i thedder Ferruǧa, ur kkat ara d Muḥ. Di tazwara, xedmeɣ-d ticcuyt-inu i gar xedmeɣ aseqqi, xedmeɣ-as aman isemmaḍen, xedmeɣ-as aksum, aksum-agi d aksum uɛejmi, rnuɣ-as lubya m leɛyun. Au lieu ad xedmeɣ lḥemmeẓ, xedmeɣ-as lubya m leɛyun. Parce que bɣiɣ-t-id ad s-ččeɣ akkagi s lubya m leɛyun. Ad s-sexten ɣef lgaz. Donc, le temps-nni s-sexten ɣef lgaz, i wakken i k-id ad rekmen, heggaɣ-d akk lxeḍra-inu. Dagina, sɛiɣ lebṣel, une bonne quantité n lebṣel. Nekkni nettḥawal lebṣel i seksu. Dagi zemmeɣ-t akk, tagi i ten-gezmeɣ akken i tcukka. Xemmeɣ-as ar daxel-agina ṭumaṭic n tebbaṭ, xemmeɣ-as ifelfel, ifelfel-ina n tmurt, xemmeɣ-as ciṭuḥ n ticcert, xemmeɣ-as zzit uzemmur, xemmeɣ-as lemleḥ, ciṭuḥ iɛeqqaren-ina spécial n seksu. Kul yiwen amek i t-ixeddem, kul yiwen d acu i s-ixeddem, please, no comment. Donc, je respecte le choix-nwen, respectit le choix-inu. Donc, nekkni, mi ara ad texdem akkagi teccuyt ad d-tebdu arkem, nettaddam-d tiflut, nettekkes-as-d akk tikuffayina, xaṭer tikuffayina ssexṣarent lmerqa-yina, mi akken ttekksent-as tezweɣ-nni. Donc, dagi xedmeɣ lebṣel-nni ar daxel-ina, rniɣ sin iferrawen n rrend, ǧǧiɣ-d ciṭuḥ kan akka n lebṣel, ad as-t-rnuɣ ɣer taggara. Ciṭuḥ lebṣel kan akka i d-ǧǧiɣ, akka i nxeddem deg tmeɣriwin-nneɣ nekkni, taǧerturt n lebṣel, rnunt-tt i teccuyt vers la fin. Donc, slaleɣ-d akk asaladi-nni, lebṣel-nni s mazal akken rriɣ-t ɣer tsaladit-nni tamecṭuḥt. Lubya-inu, isem-is akken tura. A Rebbi, a Rebbi, tečča aqerruy-is, taɣeddiwt, taɣeddiwt. Lliɣ heggaɣ-tt-id akkit, swejdeɣ-tt, donc sfureɣ-tt-id, serseɣ-tt di teɣmert, serseɣ-tt di tama, après ad as-tt-rnuɣ. Dagini wakken ad swejdeɣ seksu. Seksu-yagini d seksu industriel, donc d seksu n lbiɛ, nekk sexdameɣ la marque-agi Daré, ay acki-tt. Sexdameɣ la moyenne i sexdameɣ, la semoule moyenne i sexdameɣ. Ur ḥemmleɣ ara seksu arqaq, am nekkini am urgaz lɛali. Donc, sexmeɣ-as aman, donc, alami akkit yebzeg. Donc, ur sxeddmeɣ ara aṭas, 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 ami yebzeg kan akkit. Amek i d-twalam akkenni, ttḥerrikeɣ-t akkit akka s iḍudan-iw, ami d-faqeɣ belli k-id-kecmen-as akkit waman. Xemmeɣ-as aɛeqqa n lemleḥ, rniɣ-as zzit uzemmur. Sferkekkiɣ-t akkit akka gin-as ifassen-iw akken ilaq, akka wakken-nni ad sferkekkiɣ, ur ttɣama ara akkagi deg-s ibururen. Syin xemmeɣ-t ar daxel n ccac n lbwal-agina. Xedmeɣ-t ifuṛ-d tikkelt tamenzut. Donc dagina uɣaleɣ-d ar lmerqa-nni-inu, ad as-sfeqdeɣ amek, anda i tegguḍ, anda i yegguḍ weksum-nni, dagi yegguḍ à peu près 50%. Rniɣ-as ẓrudiya, amek teẓram ẓrudiya tettɛeṭṭil ciṭuḥ i tiggwin. Donc, xedmeɣ-as ẓrudiya-nni. Rriɣ-as aɣummu. Tura ad uɣaleɣ ɣer seksu-yagi-na, ad t-reḍmeɣ. Am nekkini, am urgaz lɛali, am uxxam-iw, ttmam baba d yemma, i tudaɣen-ik-id, nḥemmel seksu ireḍmen. Kerheɣ seksu ad t-afeɣ yekkaw, ad t-afeɣ mazal-it yesmeɣẓuẓ, am nekkini, am urgaz lɛali. Donc, dagi-na, la technique nekkni, amek i nettreḍem seksu, axxam-nneɣ, jeddi ad t-irḥem Rebbi, ad aɣ-isḥefḍen, akkagi-na, donc, wa yetttransmettit i wa. Ma ad t-id-nekkes akkenni deg ufuru, yettma daxel useksut, ad t-nerḍem s waman, ad s-nexdem ayen ilaqen kan akkagi, bien sûr, ma t-nettuci akkenni, u ma t-nettwali akkagi, nettḥussu-d la texture-is amek-itt. Dagi-na yeqqar-aɣ jeddi, lebbet, d alebbet. Donc, ma t-id-twalim akka, kkateɣ-t akka s ufus-iw, mačči d tiyita-nni taqesḥant iǧehden akkenni. Xaṭi, akkagi wakkenni, ad issu akk kif kif i tama-nni. Ma t-nḥerrek akkenni akk, après ad t-nlebbet, am akken ad d-ffɣen iɛeqqayen-nni swan akk kif kif-iten aman-nni. D acu ur s-ǧǧiɣ akken 2 ar 3 n ddqayeq. Akka i wakkenni, u winna-nni ukessar akkagi-na yeqqimen akkenni ukessar ur yettuɣal ara d ikulniren. Ad ddmeɣ zzit d lemleḥ, daɣen akka ad t-rnuɣ ad t-melḥeɣ, ad as-xedmeɣ tiqqit n zzit, ad t-sferkikeɣ akkit. Dagi-na ḥusseɣ-d belli k-id daɣen ixuṣṣ-it ciṭṭuḥ n werḍam. Donc, rniɣ-as ciṭṭuḥ n waman, rniɣ-as akk uḥerrek, rniɣ leddeɣ-t tikkelt nniḍen. Donc, ma tettwalim akkagi-na, ɛawdeɣ-as alebbet tikkelt nniḍen. Donc, tiyita-nni akka, tak, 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 ma amek i d awen-d-nniɣ, mačči d tiyita iǧehden. Syin-a, rniɣ-d daɣen i wakken i k-id ad t-sferkikeɣ akk, i t-xedmeɣ tiqqit n zzit i yifassen-iw daɣen i k-id. Atan, tebɛeɣ-t akk s leɛqel, s leɛqel. Amek i tettwalim akka la vidéo-yagi ur tt-xdimeɣ ara en accéléré i wakken i k-id ad d-twalim amek i d-iffeɣ. Ha-t-ah dagi-na, ur ikunner, ur iɛunner, ni walu. Donc, ilaq-as kan ad teẓreḍ lqis n waman amek i ilaq. Rriɣ-t tikkelt nniḍen, ad ifuṛ, qefleɣ-t s uqeffal, aqeffal-ina icebḥen akkagi-na, yesɛan akka les cerises. Dagi-na, qelɛeɣ-d seksu-nni-inu ɣer daxel teṛbut. Dagi-na ad as-rnuɣ taɣeddiwt, neɣ taɣeddiwt, xedmeɣ-tt akkit, ssardeɣ-tt akkit akken ilaq, sfuṛeɣ-tt. Donc, nekk ur ḥemmleɣ ara ad gezmeɣ taɣeddiwt akkit d tamecṭiṭuḥt. Par contre, am yemma, am yessetma, ḥemmlent ad tt-gezment d tamecṭiṭuḥt. Mi nekk ma tt-id-xedmeɣ, ur tt-gezmeɣ ara d tamecṭiṭuḥt. Ḥemmleɣ akka ad tt-ǧǧeɣ akka hna, annect akkagi-na, akken i gezzem akkenni llubya. Dagi-na, rniɣ-as daɣen akka-d lleft, rniɣ-as ciṭuḥ n lebṣel-nni i s-mazal akkenni. Donc, sya akk xelḍeɣ-tt, rriɣ-d aksum-ina ar iwsawen. Donc, aksum-ina yeggwa, mais ǧǧiɣ-t ad ikemmel ciṭuḥ akkagi-na deg taggara, axaṭer-nni nḥemmel aksum mi ara akken yeggwa mliḥ, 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 mliḥ. Ama iserreḥ akkit i yiman-is. Am akka i d-twalim akka seksu-nni, dayen, rniɣ-as tiqqit n zzit, twalam-t-id, yerḍem, iwenneɛ, dagi aql-i ttheggiɣ-d ṭṭabla. Au même temps, rriɣ-tt-id ar YouTube. Tabaɛeɣ kan, wwḍeɣ-d ɣer la gare Saint-Charles, ur fhimeɣ ara akk anda lliɣ akk. Ah, mi kecmeɣ s axxam, ufiɣ yemma tesseww-d imensi, texdem-d aɣrum, texdem-d lmerqa n leɛḍes, u 10 nessa. Yessetma usent-d, ferḥeɣ, akka qqareɣ tmellalt tessadawit. Mais c'est un sentiment quand même, amek ur d-sfehmeɣ akken. Yessetma directement akkagi-na, ma teqqar-d. D axef Ṛebbi yezzi leɛqel-iw. Anda tesɛa? Ṣṣbeḥ-agi-na, uččiɣ luẓam. Temsakin tura. Ččiɣ tifirset, ttbanant toute la journée. Tikuzint akk segmaɣ-tt, a sidi. Atah amek i d-iffeɣ useqqi-nni. Donc, lliɣ zegdeɣ-as aman, axaṭer ẓriɣ aksum-nni ad iɛeṭṭel ciṭ i tiggwin. Dagi zegdeɣ aman, u sinon, ẓret-d amek i d-teffeɣ lmerqa-nni. Dagi-na sufɣeɣ-d ciṭ n sservis-inu. Acu wen-d-iniɣ, tura aql-i dagi xedmeɣ le montage, aql-i xedmeɣ-d la voix-inu ɣef la vidéo-yagi-na. Mi yeffeɣ-d yiwen n seksu. Allah ibarek, Allah ibarek, Allah ibarek. Vraiment, yefka-as-d Rebbi yiwet n lewqama. Ad iḥrez Rebbi ifassen-iw, ṣaḥḥit a Rebbi, mi d, yeɛni, ki tḥerzeḍ ifassen-iw, yeḥcem ara Rebbi, axaṭer nekk i d-yella Meṣṭafa d Kusayn. Taɣeddiwt n tmurt, ih. Allah ibarek, Allah ibarek. Taɣeddiwt. Itt-id ferren-itt akk. Ferren-itt akk. Deg ubrid ɣer Alger, non? Xaṭi, zdat n Ɛeṭṭuc Décor. S tezmert-nwen. Wagi d jus de Meṣṭafa qrib i yexdem tiɣrat, yettɛeddi d zzit. Ad isuri. Et bien sûr, mi nečča nerwa, akka qqar akkenni, ad naranji kullec dagina. Bɣiɣ kan ad xedmeɣ, filmiɣ-d dagi la plaque-agi, amek i tt-ttnitwayeɣ. Mi ara ttnitwayeɣ akk akken ilaq, et à la fin xedmeɣ-as dagi hna s le Sopalin, i wakken i k-id-ur-ttaǧǧa wara les traces-nni akkagina n ucifun. C'est pour ça la plaque-inu toujours tettɣimi tceɛɛel. Swaya newweḍ-d ar taggara n tvidyut n wass-agina, ssarameɣ teɛǧeb-awen-d aṭas aṭas, ma ur wen-d-teɛǧib ara, maɛlic. Wen-d-iniɣ qqimet di lehna lxir, ay at lxir, ad wen-fkeɣ ttiɛad i tikkelt nniḍen s tvidyutin nniḍen timaynutin. Et bien sûr, ad s-nesseggri s yiwet neɣ snat tmendariyin yelhan. Teẓram, tellement ɛetbeɣ aṭas, aṭas, aṭas deg la journée, deg yiḍ ur ččiɣ ara aṭas n seksu. Cwi kan yugar-d ciṭuḥ. Ad t-ččeɣ d ṣṣabeḥ, neɣ ala?